Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, zoo siab ntau uas nej tseem muab nej lub caij lub nyoog thiab lub sij hawm los koom nrog kuv thiab. Yog li no hnub no kuv yuav muab ib zaj dab neeg coj los tham rau peb tau mloog. Zaj dab neeg no kuv yuav tham txog ntawm Zam Kos, siv nws tej txuj ci los tiv thaiv nws tus kheej thaum uas phom sij los yog muaj yeeb ncuab. Thaum Zam Kos hnub nyoog muaj li 12 xyoos xwb, Zam Kos txiv uas yog Nom Xyooj twb qhia nws tej txuj ci rau Zam Kos, uas Zam Kos twb txawj txawj txuj ci lawm thiab. Yog li no, Zam Kos los thaum ntawd los Zam Kos kuj txawj tso nyuj ciab zeb ntais, kuj txawj lawj xeeb txawj yees siv thiab. Yog li no, Zam Kos thiaj li tau kawm tej txuj ci no thiab tau coj tej txuj ci no txuas mus ntxiv, vim hais tias Zam Kos txiv uas yog Nom Xyooj los kuj laus heev lawm, ces thiaj muab tej txuj ci no tso rau Zam Kos. Thaum uas Zam Kos hnub nyoog muaj li 15 xyoos has rau 16 xyoos ntawd, Zam Kos tej txuj ci no kuj yog ib co txuj ci zoo thiab muaj zog kawg nkaus li, yus xav siv li cas los tau li ntawd lawm ntag. Nyob muaj ib hnub, muaj ib co nplog uas nyob ib lub zos kuj tsis deb thiab kuj nyob ze tsawv ntawm lawv lub zos ntawd thiab nyob ze rau Zam Kos lawm thiab. Yog li no, cov nplog thiaj tau hnov lawv piav hais tias Zam Kos kuj yog ib tug neeg uas txawj txuj ci, txawj tso nyuj ciab zeb ntais, thiab txawj yees siv, txawj lawj xeeb, txawj txhua tsav txhua yam uas lawv tsis tau muaj neeg paub, tsis tau muaj neeg kawm txog. Yog li no, cov nplog thiaj xav tuaj sim seb puas txawj npaum li lawv hais tiag. Muaj ib hnub, Zam Kos tau mus de zaub nyuj los txog tom kev, ces txawm muaj tsib rau leej nplog los thaiv Zam Kos kev. Zam Kos los txog ces lawv tawm los thaiv Zam Kos kev, Zam Kos kuj hais rau lawv tias, cov phooj ywg, peb twb tsis tau muaj yeeb ncuab dua los li, ua li cas nej thiaj los txiav kuv kev li no? No ces cov nplog ntawd hais rau Zam Kos hais tias, peb hnov hais tias koj muaj zoo txuj heev uas txhua tsav txhua yam hauv qab ntuj no, koj yog ib tug thiab yog tus txawj tshaj plaws, tsis tau muaj ib tug neeg uas txawj npaum li koj li. Yog li no hnub no peb cov uas kwv tij kwv npawg no thiaj tuaj xav sim nrog koj seb koj ho txawj npaum li cas thiab. Zam Kos kuj teb rau cov nplog ntawd hais tias, cov phooj ywg, kuv kuj tsis txawj ntau thiab, kuv txawj me me xwb, tab sis mas yog kom txawj npaum li nej hais no tej zaum yuav tsis muaj thiab. Yog li no, Zam Kos thiaj li hais rau cov nplog hais tias, cov phooj ywg, kuv los kuj ev zaub nyuj hnyav hnyav thiab, es thov nej ho zam txoj kev rau kuv mus, kuv yuav maj mus tsev lawm, tsam no los kuj lig lawm thiab tsam tsaus kuv ntug. No ces cov nplog hais rau Zam Kos tias, tsis tau, yog hais tias koj tsis nrog peb kom txuj, tej zaum peb yuav tsis tso koj mus, vim rau qhov hnub no peb yeej xav sim nrog koj thiab peb yeej sim kom paub hais tias koj yog ib tug neeg txawj los tsis txawj, seb lawv hais muaj tseeb los yog dag. Yog li no Zam Kos thiaj tau hais rau cov nplog hais tias, yog nej xav sim los kuj tau thiab, tiam sis mas nej yuav ntaus li cas? Nej yuav ntaus ib tau ib los yog nej yuav tag nrho los ntaus kuv? Ces cov nplog hais tias, peb xav mas tej zaum peb yuav ntaus tag nrho, peb cov phooj ywg no yuav los koom ntaus nrog koj ib leeg xwb, tiam sis mas seb koj ho ntaus tau li cas. Yog hais tias koj ntaus tsis tau peb tag nrho los nyob ntawm koj xaiv. Ces Zam Kos hais rau cov nplog ntawd tias, phooj ywg, nej coob heev lawm ces cia kuv ntaus ib tau ib ua ntej, yog hais tias ib tug swb kuv lawm ib tug mam li los, nej puas kam? No ces cov nplog tias, tau kawg, ua li ntawd los tau, caw koj los nram tiaj. No ces qhov lawv los thaiv kev ntawd los kuj muaj ib lub tiaj dav tsawv uas zoo sib ntaus tsawv tsawv thiab. Ces Zam Kos thiaj txo loo Zam Kos lub khib zaub nyuj ib kiag rau ntawm tshav av, Zam Kos mus kiag rau nram cov hav nyom ntag. Ces ib tug nplog uas yog tus huas nab ntawm lawv pab pawg ntawd thiaj li hais kiag rau ib tug tias, yawg hluas, xyuas soj. No ces ib thaub thiaj li nkag nav mus nrog Zam Kos sib ntaus. Thaum ntawd nws teb ya tuaj mus, ces Zam Kos zam dhau plaws, Zam Kos thiaj li teb ntaus mus rau. Ces tus nplog ntawd los kuj txawj dog dig thiab, tus nplog teb ncaws Zam Kos, raug Zam Kos pob tsaig, Zam Kos ntxeev hlo sab tod. Zam Kos sawv tsees los txog ntua, tus nplog teb yag tuaj mus, Zam Kos zam rau plaws, Zam Kos teb ntaus kiag Zam Kos lawj xeeb uas yog lub qe hlau, teb tus nplog plab, nplog zaum ntua ntsub ntsub rau ntawd xwb, qhov ntswg ntshav si lawm. Yog li no ib tug thiaj teg dhia loo tuaj mus tua Zam Kos. Zam Kos teb xuas ncau tawj teg txais plab, nws poob nthav rau sab tod. Zam Kos thiaj li teg dhia mus loo, ua nws ntshav ncauj ntshav ntswg si lawm rau ntawd thiab. Yog li no twb raug ob tug sab lawm, tshuav li plaub tug xwb, vim tias lawv rau leej nkaus. Ces plaub leeg ntawd thiaj li tuav tswv yim plaub leeg los ntaus tag nrho. Yog li no Zam Kos nrog lawv sib ntaus sib ntaus, ua rau tus twg los tus sab ntsuav, ua rau lawv ntaus tsis yeej Zam Kos lawm. Zam Kos thiaj li tau hais rau lawv hais tias, cov phooj ywg, peb txoj kev sib ntaus sib tua ces xaus rau hnub no. Yog hais tias leej twg tseem muab ua txuas mus ntxiv, tej zaum tus ntawd tsis muaj txoj sia nyob. Ces Zam Kos thiaj li tau ev Zam Kos khib zaub nyuj los mus tsev lawm. Nyob rau ob lub xyoos tom qab xwb, cov nplog ntawd tau mus ntiav tau ib tug xib fwb. Cov nplog ntawd kawm kuj txawj kawg nkaus li thiab, tiam sis mas kuj tsis cuag li Zam Kos. Yog li no, cov nplog thiaj li tau rov qab tuaj mus ntaus Zam Kos dua. Lub sij hawm uas lawv tuaj mus ntaus Zam Kos ntawd, kuj yog Zam Kos mus teb los xwb thiab, tab sis mas Zam Kos txoj kev los tom teb los ces kuj yuav los tshuam ze rau ntawm nplog lub zos. Ces cov nplog thiaj li tau tuaj zov, twb zov tau ob hnub lawm, hnub thib ob mam li zov ncaj Zam Kos. Ces Zam Kos los txog ntawd ces cov nplog rov qab los thaiv kev xav sim nrog Zam Kos dua, vim hais tias lawv kuj tau mus kawm tau ib ntus lawm thiab, kuj yog txawj kawg nkaus lawm, tiam sis mas kuj tsis tau heev pes tsawg. Ces lawv kuj xav los sim nrog Zam Kos. Lawv kuj los thaiv Zam Kos kev rov qab ntaus Zam Kos dua. Thaum ntawd Zam Kos thiaj tau nrog lawv sib ntaus, ua rau Zam Kos los kuj raug sab kawg nkaus thiab, tab sis mas thaum ntawd Zam Kos kuj yog txawj yees siv thiab, ces thaum Zam Kos raug sab lawm, Zam Kos yees siv tua nrog lawv xwb, ua rau lawv tsis yeej. Zam Kos kuj xuas Zam Kos rab ntaj nkaug raug ib tug uas yog tus hluas nplog uas yog tus hoo ntawm uas tus huam nab ntag, raug plab tshab plaws ces nws tau tuag lawm. Yog li no cov nplog thiaj li khiav tag lawm, ces Zam Kos ho los tsev lawm thiab. Zam Kos twb los mus ua noj ua haus tau li ntawm rau xya lub xyoo kuj tsis muaj teeb meem dab tsi thiab. Yog li no thaum Zam Kos twb muaj li 24 xyoos li ntawd lawm, cov nplog kuj rov qab tuaj thaiv Zam Kos kev rov qab yuav ntaus Zam Kos dua thiab. Yog li no thaum ntawd los kuj yog Zam Kos tuaj mus yuav khoom tom tab laj, ces kuj yog tuaj hla lawv lub zos lawm thiab. Ces thaum tuaj mus hla lawv lub zos lawm ces cov nplog ntawd thiaj li tau pom, ces lawv thiaj li tau lawv Zam Kos qab mus sib ntaus. Lawv caum Zam Kos qab mus txog tom kev, ces lawv kuj tau mus thaiv Zam Kos kev, kuj mus nrog Zam Kos sib ntaus sib tua. Zam Kos kuj nrog lawv sib ntaus sib tua thiab. Yog li no Zam Kos ntaus ntaus nrog lawv tau ntev loo li ntawm 10 tawm nas this lawm thiab, ua li cas zoo nkaus li tus twg los tus tseem khov kho. Yog li no Zam Kos kuj tau xav tias ua cas thib no txawv dua txhua zaus lawm. Yog li ntawd, muaj ib tug nplog los kuj heev tsawv thiab no, tus huam nab na kuj heev tsawv thiab, tus ntawd kawm tau zoo tshaj cov kuj heev tsawv thiab. Yog li no nws thiaj li tau xuas nws lub lawj xeeb ntaus tuaj mus, teb ntaus ya li tuaj mus, ces Zam Kos los kuj xuas Zam Kos lub thaiv kiag thiab. Yog li no Zam Kos thiaj li thau loo ib tug nyuj ciab coj los tshuab khawv koob tsuag tsuag tso plhuav saum tes. Zam Kos hais kiag rau lawv tias yog leej twg tsis khiav es tseem ntaus nrog Zam Kos ntxiv, ces Zam Kos yuav tso kiag tus nyuj ciab ntawd rau ntag. Yog li no lawv tus twg los tus kuj ua tawv qhawv thiab kuj tsis ntshai li ntag. Muaj ib tug thiaj li dhia loo tuaj mus, Zam Kos thiaj li tso loo tus nyuj ciab ntawd ya tuaj mus teb raug kiag tus ntawd plab, ua nws tus ntawd ntxeev hlo rau ntawd, tus ntawd los kuj tuag li thiab. Yog li no, thaum no tshuav li ntawm lawv plaub leeg lawm xwb, rau qhov twb tua tuag ob leeg lawm. ces tshuav li plaub leeg lawm xwb. Yog li no lawv thiaj li tau khiav tag los lawm. Lawv los kuj los tau tsis ntev tom qab thiab xwb. Nyob rau muaj ib hnub Zam Kos tau tuaj mus xauj Zam Kos cov nyuj tim tshav, tiam sis mas kuj yog hmoov tsis zoo thiab. Tuaj txog tom kev muaj ib tug nplog tau pom Zam Kos tuaj mus xauj nyuj. Tus nplog ntawd kuj yog tus uas tau tuaj nrog Zam Kos sib ntaus sib tua. Yog li no nws thiaj li tau los qhia rau cov tauv zos, lawv thiaj li yaum tau ob peb tug ntxiv lawv cov qub uas yog muaj li ntawm yim leej tuaj lawm thiab. Yog li no kuj tau tuaj nrog Zam Kos sib ntaus sib tua tom kev. Thaum lawv tuaj txog ces lawv tuaj thaiv Zam Kos kev, lawv kuj yuav xav rov qab sim nrog Zam Kos dua thiab. Ces Zam Kos kuj hais rau lawv hais tias, phooj ywg, peb kuj yog ib co phooj ywg uas kuj yog nyob ua ke xwb thiab, es thov nej txhob ua li no rau kuv, txawm tias nej ntaus ib zaug dua dhau ib zaug los lawm los kuv twb zam txim rau nej tag, cas nej pheej tuaj tsim teeb meem rau kuv tas li xwb. Cov nplog tau hais rau Zam Kos hais tias, peb xav tuaj sim kom muaj ib hnub twg peb yeej kiag koj, peb mam li tsum, vim hais tias txoj kev ua yeeb ncuab no yeej tsis muaj hnub xaus kiag li. Ces Zam Kos thiaj tau hais rau lawv hais tias, thov txim cov phooj ywg, kuv tsis xav muaj yeeb ncuab ntxiv lawm. Yog hais tias nej xav tsim kev yeeb ncuab no nej kuj mus tsim rau lwm tus, ua li cas nej tuaj tsim rau kuv tas li xwb? Ces cov nplog ntawd thiaj hais rau Zam Kos tias, hnub no yog muaj peb yuav tsum tsis muaj koj, yog tias muaj koj yuav tsum tsis muaj peb no. Ces Zam Kos thiaj li tau qaws caj npab tsho zoj zeeg yuav ntaus nrog cov nplog ntawd lawm ntag. Yog li no cov nplog thiab ib tug nplog thiaj li dhia loo tuaj, Zam Kos thiaj teb xuas laj xeeb ntaus rov qab ya loo poob nthav pem cov nplog ko taw, ya li ntawm 2 mev poob nthav pem cov nplog ko taw. Yog li no muaj ib tug thiaj li rov qab dhia loo tuaj, Zam Kos xuas Zam Kos lub laj xeeb tib teb ya poob nthav pem dua thiab ua nws hauv siab ntsoog tag. Yog li no muaj li ntawm uas rau leej thiaj li dhia vij voog tag nrho, vij kiag tshab plaws uas Zam Kos lawm ntag. Thaum no Zam Kos thiaj li txheev tsuag tsuag Zam Kos cov khawv koob uas tiv thaiv Zam Kos tus kheej. Zam Kos twb yog npaj yees si lawm ntag. Thaum no Zam Kos thiaj li yees si kiag ua Zam Kos ploj ntais tawm plaws tom nraub qaum, thiaj li tib teb log taw ib tug, tib ncaws taw nws ib tug nplog ntxeev kus. Yog li no Zam Kos thiaj li sim kiag Zam Kos lub laj xeeb teb ntaus kiag ib tug ntxeev hlo. Thaum no ua rau cov ntawd kuj tsawg thiab, lawv los kuj ntshai, lawv kuj khiav kiag tag nrho lawm. Yog li ntawd hnub ntawd Zam Kos thiaj mus xauj nyuj tag, Zam Kos rov qab los tsev lawm. Yog li no Zam Kos kuj los txog tsev kuj tsis muaj teeb meem dab tsi lawm thiab. Tiam sis mas cov nplog ntawd rov qab mus nrhiav tau ib co neeg li ntawm ob peb leeg ntxiv, lawv kuj rov qab muaj li tsib rau leej dua lawm thiab, rau qhov tias ib co tuag tuag ces lawv pheej mus nrhiav nrhiav ib co los ntxiv thiab. Yog li no lawv thiaj li tau rov qab mus kawm dua ib tug xib fwb tshiab uas tus ntawd lawv mus ntiav tus ntawd yog tus Suav lawm na, lawv mus kawm tes taw Suav. Tus dhau los lawv ntiav ntawd kuv tsis nco qab hais lawm xwb, tus ntawd nws yog pov thawj, ho tus lawv mus ntiav tom qab no kuj yog ib tug Suav. Yog li no lawv tau mus ntiav tus ntawd, lawv kuj tau uas kawm hwv hnyav kawg nkaus, lawv tau kawm yam uas txhua tsav txhua yam uas ntawm tus Suav ntawd nws qhia tag nrho rau lawv. Tiam sis mas nws kuj tsis kam qhia ib lub thiab tshuav ib qho nws kuj tsis kam qhia rau lawv vim hais tias tsam lawv ho rov taw tua ntuj tej zaum nws yuav keb tsis yeej lawm. Yog li no nws thiaj li tsis kam qhia. Tiam sis mas ua neeg nyob no leej twg yog xib fwb qhia tes taw txuj ci los kuj yog lawv kuj qhia tsis tas kuj tseg thiab na yom. Ces yog li ntawd cov ntawd los kuj kawm tiav, lawv mus kawm tau ob lub hlis ntau lawv kuj kawm tiav kiag thiab. Ces lawv thiaj li rov qab tau los mus sim nrog uas Zam Kos dua. Yog li no hnub ntawd Zam Kos kuj tau tuaj mus ua teb dua thiab xwb, tab sis mas Zam Kos kuj ev ib lub khib, ib rab khib yom, thiab nqa ib rab txuas ntawm tes, ib chim thiaj tau ev taws los tsev no. Yog li ntawd kuj pab nplog ntawd thiaj tau tuaj thaiv Zam Kos kev nram kev mus teb, tab sis mas kuj tsis yog thaiv ntawm txoj kev tshuam lawm thiab. Zaum no lawv kuj mus thaiv rau puag nram hav, nram qhov chaw tib tib uas sab tid muaj ib phab pob tsuas, sab nrad los kuj yog ntxhab ntxhab rau puag hauv lawm xwb thiab. Kom cas pees lawv mus ntaus los kom zam kos txhob ua tau li cas na yom. Vim rau qhov tias lawv coob leej ces lawv ntaus ces ib co tuaj nrad co tuaj pem kom zam kos tsis muaj chaw khiav na yom. Yog li ntawd lawv thiaj li tau tuaj mus thaiv zam kos kev, kuj nrog zam kos sib ntsuas zog, kuj sib tau sib ntaus ntev loo li ntawm 20 tawm nas this thiab. Yog li no zam kos thiaj tau muab lawv ntaus uas yam rau sab kawg nkaus, kuj tau ntaus ib tug tuag lawm thiab, ces cov kuj khiav los lawm tag. Yog li no zam kos kuj tau mus teb lawm thiab. Zam kos kuj ntaus yeej cov ntawd lawm ces kuj mus teb lawm, kuj tsis muaj teeb meem dab tsi lawm thiab. Yog li no kuv zaj dab neeg no kuj los xaus tseg txij li no xwb thiab. Yog tias muaj sij hawm no kuv mam li rov qab los piav txuas qhov no lawm tod na. Es nyob zoo nej tsoom mloog sawv daws uas nej tau los koom nrog kuv thiab, sawv daws nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua rau zaj txuas ntxiv.